Viru genau 30 Joer koum Pokémon eraus a fir dat ze feiere brénge mir iech dëst Joer de Projet TL Pokédex bäi a maachen an engems 151 Päck vum Kanto Set op. An haut am Pokédex Nummer 6. Op Englesch den Charizard, op Däitsch de Glurak, op Franséisch den Dracaufeu an op Japanesch. Lizardon. An dës Kaart huet eng Valeur vun 1.500 Euro. Mir wënschen lech vill Spaass beim Booster Opening. Mir hoffen de Projet gefält iech a bleift um Ball, wëll et geet nach oft genuch hei virun mat eisem TL Pokédex.